Mana nih, kok ndak kelihatan, gelap nih, kéngkén. Gelap tuh. Buka nih. Ya elah. Béh, besar mata luung. Ini jam beda nih. Ini nongosin sirai. Yang tebin, sunai. Masuk. Pulau. Nih. Baksan nih. Angku. Angku. Odah apa nak bu? Bu sing ngidang tang mangku jani. Odahnya nih. Odah punglu. Bé ratu bak sajan. Odah punglu. Ani cen nih? Entar ada makin riki raga nih. Oh. Odah punglu nih, odah punglu. Odah. Odah nak bisa kéné. Sing léak. Nah, ampunang orang-orang tiang riko nggih. Nyén orang. Irno, niko nak uning ini karena alit tiangé. Ampunang nggih, jero nggih, ampunang. Orang-orang mani. Ampunang nggih, kan. Suud ake nyakitin. Nah, putu pang mati, pang mulih ya ke negara, pang suud kurenan jak nemanin nih. Nu idup nih, odah punglu nih. Kari. Oh, nu. Bisa nih sekarang. Amun bibik nih ke Pak Wirno. Oke. Ya, dia ngenten kali muan iki. Udah kesakitin. Koné ya pang rumpuh gén putu pang sing ngidang adep canang. Sing jadi rumpuh. Né pang sing ngidang medaran né. Ngidang. Odah kemu. Odah jani be sing taén kemu nak acep-acep odah ya diasep. Dua ngacep. Odah ngalih. Di Sindu odah ngalih. Di Sindu. Pai ratu. Di Sindu. Odah meli ji 500 rupiah. Mudah di. Mudah, mudah. Bom kelo odah meli. Nya ada nih. Odah puluh. Sing, sing né beli nento. Nyén? Selam, selam. Oh, selam. Tuan Haji. Tuan Haji. Bukané karngetang mangku sing ngidang ya. Sing ngidang. Putu keketang ya nih. Panakné pada ketang nih cacat tuh. Ayo. Jauh besar ya. Dari sing ngidang putu. Oh, panaké sing ngidang itu? Pesu nak jani. Nah, udah ka pesu. Sekenang bayuné pesu. Terus orang pesu kan main nu magandong. Udah nguluk-nguluk. Gandong udah karena ini udah takut nih. Udah ketara, udah kecil. Nya ka jumah ben melek to? Ah, ka jumah ben telepina. Apa sing? Manen ben gitu ayane katekain. Kaben alih jak mai. Pesu sing ngidang celep ben ah. Sing tepuk ben mambahan celep. Ampun, nah, orang-orang ya Wirno ya. Sing jeng orang. Yang lek, yang ajak panak odah itu. Nah, odah cak-cak. Nah, aku sing demen untuk nonton gitu. Pengobatan ring Pura Panguripan. Kaambil sareng Mangku Edi. Bak jelék ai masuk né. Nu ada ben. Seken. Kari basang. Hah? Di basang kari. Nu misi nu. Nak di basang né misi Gus né. Basangnya beda basang, beda dua. Kan kena dua. Nya né ben jadi né. Ya, di basang kali. Hadir. Datanglah. Aduh, ujang deres basang odaiku. Nih, nih, nih. Ujang deres basang odai, aduh. Sing jada neres nang. Sing ada ngudiang ngudi. Ujak ben dah punglu di. Ben arep pesu. Bapakné, kurenané né. Oh, kurang. Tuh, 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 tuh. Mbok gitu. Ini muani nih, kayak. Loh, muani. Aduh, deres udah, aduh. Mangku, hati-hati, mangku, mani ditu, hati-hati, mangku. Duh, orang-orang. Yé. Pe kadén tuh. Orang aja. Orang. Ah. Ada orang-orang udah. Udah punglu né muani, jani panak odai nak kebo ketawuran ditu di Rajapati. Né, mak plong, sodét to betul. Su. Oké, wah, né peson. Oh, basah. Su. Bibek san misi ternyata. Terus badan maluan. Ya, kelejut-kelejut gitu waktu ke sana. Patah mangku. Nak sampai keluar, sampai kadén tiang nak kari kal meninggal, nak mendidih. Kejang nyungsat peninggalanné mangku. Sampai nyah mangku, mangku. Ini masih anak. Nggih. Tapi dadong gén. Oh, gitu. Nggih, cuma dadong gén nak mendidih. Sing ngenah. Ten ngenah, cuma dadong gén nyakitin sampai mendidih, sampai nyungsat. Kini menyungsat menek. Nya kadén kemana? Di Tohjiwa kejadiannya pas ngelinggihang. Pas ngelinggihang di gedong ragané. Makanya bingung senak, senak buduh dadiné. Buduh hanga mula. Ternyata liu misi berarti, oh. Dadong gén ngenah. Hadir. Hadir. Ini bene. Lu keras nih. Kati telah bayoné sampai. Bah, ini terakhir nih. Ini bene. Ini dia mendidih sudah. Beh. Nah, jing jung, jing jung. Ngigel lagi, ngigel yang kayak kepesu nih. Mangku, kena diangin sakit kuni. Song kelini sakit. Ujang itu sakit. Song kelini sakit, Umi Mi. Ujang tuh sakit. Ujang nongos gitu. Dilikat-likat ya di nama. Kulitnya sama gitu. Tapi tiang pun seger, tapi tiang menang nih. Enten pun secara enten. Oh, mangku nambahin ragané gitu. Tuh, kebayang pedih. Iya, tapi ampun seger, saran dia, ampunin dia. Anu itu. Buduh, kebayang pedih di Rajapati apa mati. Mangku pun sing nglakurnan, mangku pun sing nglakurnan, pang suud dia mekurnan, pang suud. Karena mesar-saran tiang, Mimi. Kal tiang nak umi. Duh, orang nyanda jangan jantuk nana, ome odah, Mimi tuh, Mimi ngaturang panakné kanti mati. Iya. Panak odaé nah. Muntuh. Lah besik. Panak odaé nak bisa, Mas. Panak méméné bisa, padan iluh lebah. Padan iluh lebah bisa. Nyak nyinget-nyinget ya. Sing ya, bukan mangku kanggon mitra sing nyidang. Deksan basang angin. Iya, Ratu Betara. Demenin mangku sing nyidang ya. Mangku kan anggon mémé mantu, anggon mitra ya sing nyidang. Beh. Anggon mitra ya. Sakit tadi. Cuma nak jegeg panak méméné. Terebang usak, panak méméné jegeg. Mangku nagih demenin sing nyidang. Iya. Sing nyidang. Dija ngalih pengliakan kita. Pidan, bo makelo, mémé ngalih, kalau mémé dini ngalih tuh, dini. Dija. Dini, dija ada nih tuh. Dija Pasir Klotok. Kan. Dija. Pai. Sedayu. Dija sanan mémé ngisap, bo nak pengliakan mémén mémé, kidé kita udah. Mat bener tuh. Tuh nafsu tuh. Koné suud ningeh orta. Pusing kuat. Aduh. Su, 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 su. Panas di tengah ya, panas. Su, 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 su. Su. Di liki-liki ni ngoyong, di songjit ngoyong. Su. Kenapa tuh? Sungkem. Sungkem, sungkem. Iya, mungkin mah. Jangan kan ini di support. Oh, itu ubah, itu tadi ubah. Ngoyong, ngoyong. Ngoyong, malu, ngoyong, ngoyong. Ngoyong, ya. Tuh. Kecak-kecung. Nah, basangnya, aduh, ini kenapa yang nih? Kresek di mana ya? Tuh muntah-muntah lagi. Kang Ujang gini tuh. Kenapa, sayang? Kenapa tiang mbok jero? Sing ada kenapa. Kok? Nah, dia mau kecil tuh. Ini kresek ya, anggo. Kang Uta. Kang Uta. Kan seneb, seneb manten. Buka lagi jaketé, buka pang sing kéto, buka gén jaketé pang sing daki. Dekil ngenahné. Nah, buka pang kedas. Kena rimbit-rimbit. Buka jakét sing bisa jani.